Barik-barik na. Pati sihong. Balawi. Gisan mo. Ayun. Barik-barik na boy. Wala na. Magawa lamang pagsisila. Ay, agoy. Batuhan. Manlas pa. Gawa lang di-strike. Fish on. Fish on. Fish on. Ano daw ini? Uy! Bukawon! Ah! Gagay! Tag! Ida buka! Woo! Kulog! Huli, huli, fish on, ano da ini? Baging kuda ini. Kuda ata ini min. Kuda talaga. Kuda. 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 Kinilas ko. Kinilas ko. Oh, barakuda. Sige. Nakalaliman si Master Jojo oh. Kuda man. Kuda. Karamang kuda min. Diyan mo. Sige na. Okay, tig-isa kami oh. Tingnan nyo. Oh, tig-sarok kami boys. Oh, same size. Same size. Man. Nice one, nice one. Fish on. Hello, ito ba makastang ka? Tingo. Itong ko siya mamaya. Okay, nice one. Nice one, nice one. Tug-tug. Oh, fish on. Uy, sayang. Ayun na, ayun na. Fish on. Fish on. Uy, di ka mapatod. Di ka mapatod. Uy, galukso ka pati. Di ka mapatod. Di ka mapatod. Kuda. Kuda, men. Kuda. Kadakuya, kadakuya, kadakuya. Kuda. Kuda. Hindi ka na sa babaw. Ah! Kuda. Beda kuya siya oh. Beda kuya. Garing, di akong dayang flies. Bata ang terong katingo kayo ni. Good na po, sa inyo ka boss. Utap mga kamaster. Utap mo lang pa. Utap. Yan po yan. Itong po nga lang. Utap. Merienda. Utap. Break time. Yung. Nam. Alkipam. Update. Gawa na kitang barakuda. Tapos bukawon. Doang barakuda. Tapingan, pinusa. Naman kay mas kasusarong barakuda. May ano pa. Iga pa ning ano, iga pa ning treble hook, ano, nadanlan. Nadanlan sa treble hook kaya. Sakit, masakit mari. Di pa naman kami dayang flies. Wala na kami sa agho, yan o. Agho. Hapon na.
Overtime. Puna. So, maparebudo na kami. Eh, masinan damin parebudo. Doang barakuda. Tapos sarong bukawon sa kuya. Kay Master Jojo, dua. Nakadua. Dua yan, man. Next time, outro naman na fishing. May kami sago. Yo.